kvöld og velkomin í Kastljós. Hreiðar Már Sigurðsson, fyrirverandi forstjóri Kaupþings, verður gestur okkar hér eftir augnablik og við spyrjum hann meðal annars út í lánabók Kaupþings sem var lekið á netið og sýnir að bankinn lánaði gríðarlega háar fjárhæðir til eigendabankans og tengdra aðila gegn oft á tíðum veikum veðum. Við fáum einnig skopmyndateiknaran Halldór Baldursson sem sýnir okkur úrval skopmynda sinna á árunum 2007 til 2009. Svo hittum við ungt fólk sem finnur allskins drasl og afganga og skapar út í ýmis listaverk. En við skulum byrja á Hreiðari Má Sigurðssyni sem sestur hjá Sigmari. Hreiðar, vertu velkominn. Takk fyrir það. Skulum byrja á upplýsingum sem að koma fram í þessari lánabók. Það hafa margir verið að leggja út af henni. Og þar kemur fram að þeir eru að lána alveg gríðarlegar fjárhæðir til aðila sem eru jafnframt hluthafar í bankanum. Hvers vegna lánið þið svona mikið til þeirra sem að eiga í bankanum oft með svona litlu veðum? Stærsti lántakinn, samkvæmt þessari kynningu, þetta kynning sem að ég fór með fyrir stjórn bankans, hvað viku fyrir hrunið sem var hér á Íslandi, viku tíðu. Stærsti lántakinn var Exista, sem var líka stærsti hluthafar okkar. Það eru ákveðnar skýringar á þessum stóru lánum til Exista. Svo veigamesta sú að Exista keypti af okkur fjármagnunarfyrirtæki í lýsingu sem var fullu eigu bankans árið 2005. Við héldum áfram á fjármagna lýsingu eftir kaupin og það stærsta einstaka ástæðan fyrir þessum háum lánveitingum til Exista. Að við héldum áfram að lána til þessa dótturfyrirtækis Exista. Í öðrum tilvikum þá eru sambærilega skýringar fyrir hendi og ákveðin saga á bak við þessi viðskipti. Það er ekki þannig eins og margir hafa verið að leggja út af að þessi lán hafi verið veitt á síðustu dögum bankans að þetta hafi verið lán sem var afgreitt á þessum fundi við síðunum svo. Þetta er lán sem hafi veitt á undanförnum árum og eru ákveðna skýringa fyrir. Já, finnst þér þegar þú horfir tilbaka, er þetta bara eðlilegt allt? Já, það er, ég held að það hafi verið veikleiki íslenska bankana og eftir að koma ljós í rannsóknum sem að, eftir að vera birtar á næstu mánuðum að það var mikil samþjöppun í eignarhlið bankana. Það voru til dæmis fáir, stórir lántakar hjá bönkunum. Og þetta er sjálfur sér ekki nein ný þekking, það er menn vissu þetta. Við sáum að lánsfjármatfyrirtækin í sínum greiningum ræddum þetta. Fjármála eftirliti kynnti til sögunar, sérstaka breytt vinnubrögð, kölluðu til utan að koma til endurskoðendur. Ekki endurskoðendur bankana, heldur sérstaka endurskoðendur til að fara yfir alla lánveitinga til tengdra aðila. Til að tryggja það að þær væru veittar á eðlilegum viðskiptalegum forsendum. Og þú telur að svo hafa verið? Já. Já. Það að banki láni stærsta eigendanum sínum, eins og ég tilfelli ekstra, þú ert að telja upp einhverja skýringar, bara það að stærsti eigendin geti labbað inn í bankanum fengi svona rosalega háar fjárhæðir lánaðar, án þess að það séu almennileg veða á móti. Þetta getur ekki hver sem er gert. Nei, og það er endar kannski ekki alveg rétt að segja að það gefur almennileg veð á móti. Í tilfelli Exista voru oft lítil og langt. Við vorum nákvæmlega sömu veð og alþjóðleg bankar sem lánuðu Exista. Svo Exista breytti fjármögnunarskipun sinni árið 2006 eða 2007. Á þann veg, allir lánveitendur vorum á sama rétt, eða pari passu, sem notar lögfræðilegt hugtak yfir það. Og við tókum þátt í því ásamt þeim. Það þýði það, allir lánveitendur Exista, hvort sem það var Kaupþing, Landsbankinn, Glitnir eða 27 alþjóðlegir bankar, höfðu sama rétt til allra eigna Exista. Og menn töldu þegar þessi lán voru veitt að það var mjög fína tryggingar og fínt útlán. Já, en munurinn er kannski samt sem að sá að þeir eiga í Kaupþingi. Já. Þeir eiga í þeim sem lánar. Er Já. Það ekki stórhættulegt? Já, það var ákveð að setja, fjármálaeftirlitið, ákveð að setja sérstaklega eftirlit með því að þessi lán væri meðhöndluð eins og önnur lán og það væri ekki verið að hygla þeim þrátt fyrir að þeir væru eigendur bankans. Þetta var mjög viðkvæmt svæði og en stjórn bankans til að mynda öllum tíma upplýst hvernig þessar lánveitingar voru, hvað tryggingar voru teknar og svo framvegis. Já, síðan lánið hann er búið að taka þetta saman og fer eftir í svo sem hvernig þið reiknað, Exista, því lánið Exista Group 1425 miljónir evra, Robert Jenkins 1374 miljónir evra. Robert ásíðan Jenkins ásíðan í Exista. Bara í þessum tveimur liðum þá er það ekki komnir upp fyrir þessi lögbónu mork sem að þið megi lána til eigandi og tengdra aðila. Nei, við erum ekki búin að því. Hvernig færði það út? Það er vegna þess að
Robert Cengiz og Exista eru ekki tengdir aðilar. Og það getur enginn haldið fram að Robert Cengiz og Exista séu tengdir aðilar. Nú ætla ég nú bara samt að halda því fram að þeir séu það. Vegna þess að Robert á í Exista, hann situr í stjórn Exista og Exista á í bankanum. Þú ert að uppfylla tvenn skilyrði til þess að vera tengdur aðili. Annars vegar þetta uppfylla það skilyrði að fjárhagserfiðleika eins þeirra myndi hafa áhrif á fjárhagslega erfiðleika á hinn aðilann. Það ekki í þessu tilviki. Eignarhlutur Robert Cengiz í Exista var mjög lítill að hans safni og það breytti engu fyrir hann hvernig verðmæti hlutabréfa í Exista þróuðust. Það er fyrsta sem þarf að uppfylla. Annað sem þarf að uppfylla eru stjórnunarleg áhrif. Það getur enginn haldið fram með réttu að Robert Cengiz hafi haft stjórnunarleg áhrif, stjórnunarleg yfirráð, það yfirráð sem skiptir máli, yfir Exista. Svo hann uppfyllir hvorugt þessara skilyrða sem þýðir það að hann ekki tengdur aðili. Þú verður að fyrirgefa en þetta hljómar svona eins og einhver hérna orðaleppaleik. Robert Cengiz hann á í Exista og Exista á í bankanum. Robert Cengiz á líka aðrar eigur sem að hérna bankinn lánar. Hvað ef að fyrir illa með eignarhlut hans í Exista? Það hlýtur að geta haft áhrif á hitt og svo öfugt og bankinn búinn að lána til beggja aðilana. Þetta það sem þarf að fara í gegnum. Þetta test, þetta prófun og það var alveg 100% ljóst að það aftur að Exista hefði farið illa, það hefði það engin fjárhagsleg áhrif á Robert Cengiz. Heitir þetta ekki það að finna sér bara einhverja leið til að fara gegn anda laga, að fara í kringum hluti? Það getur vel verið að þið dansið löglega á línu, en þeir eru að fara gegn anda laga sem á að tryggja það að svona hagsmuna áreistra geti ekki orðið. Þetta snýst ekki það og það mun enginn, held ég, aðili sem mun skoða þetta með sanngjarnan hætti, halda því fram. Nú erum við til dæmis alls konar greiningar aðalur út í heimi, hérna, fjölmiðlamenn, það var hérna virtur fjölmiðl Financial Times í Þýskalandi, virt dagblöð á Bretlandi, greiningar aðalar, sérfræðingar, hagfræðingar, allir segja, þetta var bara galið. Þetta er bara galið hvernig útlánastefnan ykkar gagnvart. Eigendum bankans. Ég tel ekki svo hafi verið og þarna við gátum ekki séð fyrir það hrun sem varð á Íslandi og það sem hvernig algjörlega eignar hrun Exista var og eins og segir þegar við veitum þau lán þá veitum við þau félag sem var mjög fjárhagslega sterkt og við töldum við vera að veita lán með góð vel tryggð útlán. Og sama eru öll okkar lánar samskipti við Robert Cengiz og raun og veru byrja viðskiptin okkur við Robert Cengiz miklu fyrr áður en hann gerist hluthafi í Exista, það gerist raun og verið síðar. Svo það ekki þannig að við byrjum að Robert Cengiz verður hluthafi í Exista og við byrjum að viðskipta við hann og lána hann fjármuni. Það gerist með hinum hættunum, það sé að við erum búin að mikil viðskipta við hann. En hverju breytir það í sjálfu sér vegna þess að þið eru lánveitendur í báðum tilvikum? Já, það breytir bara töluverðu. Það er að halda fram að við erum að brjóta lög og reglur með því að veita lán til tengdra aðra, að það mjögst alveg ljóst að hann var ekki orðin hluthafi í Exista, í stjórn Exista þegar lánin eru veitt. En hann